أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma fasholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Hadirin jamaah salat Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, dan balasan yang baik bagi orang-orang yang bertakwa, dan tidak ada musuh selain orang-orang yang zalim. Tidak ada Tuhan selain Engkau yang mendirikan langit dan bumi, yang menguasai hari kiamat, di mana tidak ada kemenangan melainkan dalam ketaatan kepadanya, tidak ada kemuliaan kecuali menghinakan diri karena kebesarannya, tidak ada kekayaan melainkan dengan menunjukkan kefakiran terhadap rahmatnya, tidak ada cahaya melainkan berdalil kepada cahayanya, tidak ada kehidupan melainkan dalam ridha-Nya, tidak ada kenikmatan melainkan dalam taqarrub kepadanya, tidak ada pula kebahagiaan melainkan dalam ikhlas untuknya dan mengesahkan cinta kepadanya. Bila dia ditaati, maka dia telah disyukuri. Dan bila dilanggar aturannya dan bermaksiat kepadanya, maka dia memberikan taubatnya dan ampunan bagi orang yang bertaubat kepadanya. Bila ia dipinta, maka dia pasti mengabulkannya. Kita berselawat dan mengucapkan salam kepada Nabi Muhammad SAW sebagai bukti iman kita, bukti cinta kita, pengagungan kita, dan komitmen kita untuk meneladani beliau dalam setiap akhlak yang diwariskan kepada kita. Hadirin sekalian, setiap orang tidak mengendaki adanya kezaliman karena ia merugikan semua pihak yang terlibat di dalamnya. Bahkan pelakunya sendiri yang merasa menang dan bangga berhasil menganiaya orang lain adalah orang yang paling merugi dan terancam dengan hukuman yang sangat berat. Lalu bagaimana hakikat kezaliman itu sendiri? Kezaliman secara luas bermakna pelanggaran batas dan melaksanakan atau meletakkan sesuatu bukan pada tempatnya. Lawan dari kezaliman adalah keadilan, yang berarti bersikap tepat, proporsional, sesuai aturan, dan menempatkan segala sesuatu pada tempatnya. Zalim berasal dari akar kata zolama, yang berarti bertindak semena-mena, melampaui batas, menempatkan sesuatu tidak pada tempatnya, dan juga berarti kegelapan. Kezaliman adalah kegelapan yang berdampak kepada munculnya tindakan yang tidak teratur, kacau balau, semena-mena, dan melampaui batas.
Allah mengharamkan kezaliman dalam banyak ayat. Di antaranya, la tadlimuna wa la tuzlamun. Kamu tidak menganiaya dan tidak pula dianiaya. Wa may yadlim minkum nudzikhu adzaban kabira. Dan barang siapa di antara kamu yang berbuat zalim, niscaya kami rasakan kepadanya azab yang besar. Hadirin kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah. Kezaliman mempunyai banyak ragam. Di antara ragam kezaliman itu antara lain. Pertama, kezaliman antara manusia dan Tuhannya. Kezaliman yang paling besar adalah kekufuran, syirik, dan kemunafikan. Karenanya Allah menyebut syirik sebagai kezaliman yang paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Sesungguhnya syirik adalah kezaliman yang paling besar. Yang kedua, kezaliman terhadap diri sendiri. Berbagai kemaksiatan dan kemungkaran pada hakikatnya adalah bentuk kezaliman terhadap diri sendiri. Sebab dengan melakukan kemungkaran berarti menjadikan diri sendiri terjerembab dalam siksaan Allah Subhanahu wa taala nanti di akhirat. Di antara mereka ada yang berlaku zalim terhadap dirinya, surat Al-Fatir ayat 32. Ketiga, kezaliman antara sesama manusia. Dalam tataran individu, jalan untuk memupus kezaliman adalah dengan memberikan hukuman yang setara dengan kezaliman yang diperbuatnya. Dengan sendirinya, orang menjadi takut dan berpikir 1000 kali untuk menyakiti orang lain. Asy-Syura ayat 40. Wa jazaa'u sayyi'atin sayyi'atun misluha faman 'afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah innahu la yuhibbudz zalimin. Dan balasan suatu kejahatan adalah kejahatan yang serupa. Maka siapa memaafkan dan berbuat baik, maka pahalanya atas tanggungan Allah. Sesungguhnya dia tidak menyukai orang-orang yang zalim. Hadirin sekalian, sebagai sebuah risalah yang bersifat universal, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan berlaku adil dan melarang segala macam bentuk kezaliman meskipun terhadap orang kafir. Sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Anas bin Malik, Rasulullah pernah bersabda, takutlah kalian pada doa orang yang terzolimi, meskipun ia seorang kafir, karena sesungguhnya tak ada satupun yang menghalangi doanya. Dikisahkan, Khalifah Umar bin Khattab pernah menghukum putra seorang gubernur Mesir yang mencambuk seorang kafir zimmi tanpa kesalahan dengan hukuman yang serupa. Karenanya, keislaman dan kekufuran suatu negeri bukanlah penghalang bagi penegakan keadilan. Syekhul Islam Ibnu Taimiyah pernah berujar, sesungguhnya Allah menegakkan negara yang adil meskipun negara itu negara kafir atau non-muslim, dan menghancurkan negara yang zalim meskipun muslim. Walhasil seorang muslim tetap bertugas menegakkan keadilan dan menentang kezaliman meskipun hidup di sebuah masyarakat yang non-muslim. Walau demikian, Allah tidak pernah menghancurkan penduduk negeri karena kezaliman yang diperbuat selama masih ada kalangan reformis atau muslihin yang memperjuangkan tegaknya hak dan keadilan sesama mereka dan melakukan perbaikan dalam berbagai aspek kehidupan. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidzulmin wa ahluha muslihun. Dan Tuhanmu sekali-kali tidak akan membinasakan negeri-negeri yang hidup secara zalim, sedang penduduknya masih ada orang-orang yang berbuat kebaikan. Hadirin sekalian, dalam proses reformasi dan penegakan keadilan, tugas utama berada di tangan para penguasa, para tokoh dan pemegang kebijakan dalam masyarakat muslim. Sebab selain tingkat keilmuan dan pemahaman yang mereka miliki lebih memadai, terdapat kepercayaan tinggi yang diletakkan oleh umat di pundak mereka. Tanggung jawab itulah yang harus diemban dengan sekuat tenaga dan diwujudkan dalam sebuah kekuasaan dan negara dengan tetap mengindahkan rambu-rambu syariat Islam. Setiap muslim harus menjadi pelopor bagi setiap gerakan perubahan, sekecil apapun perubahan itu. Walau demikian, kerangka perubahan yang berlaku secara gradual harus mengacu kepada suatu target yang jelas, yaitu terciptanya sebuah kekuatan dan kekuasaan yang menopang tegaknya Islam sebagai rahmat semesta alam. Kezaliman tidak akan berakhir
hanya dengan menunggu kehancurannya sambil bertopang dagu. Sebaliknya, kezoliman adalah suatu yang harus dihapuskan, mulai dari kezoliman terhadap Tuhan, terhadap diri sendiri, dan terhadap sesama manusia. Semoga kita semua tergolong insan-insan yang tidak melaksanakan kezoliman, sehingga kita ini akan terhindar dari penderitaan baik di dunia maupun di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-samiul alim. Aqulu qouli hadza wastaghfirullahal azim innahu huwat tawwabur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa alihi wassahbi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata mal abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbal alamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal 'azima yadhkurkum washkuru 'ala ni'ami yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salati, hayya 'alal falah. Qad qamatis salat, qad qamatis salat. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Istawu aqimu sufufakum. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. الذين ينفقون في السراء
والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وكريمنا ضخنا سيدنا مولانا محمد وسلم اللهم وبارك وتعالى كل سنة. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ذاكرين حمدا العامين حمدا يوافي نعمه يكافئ مزيده. يا ربنا ولك الشكر ولك الحمد كما ينبغي لذكر وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا وجمعنا في هذا المقام وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل اللهم إندونيسيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين. اللهم اجعل إندونيسيا آمنة مطمئنة وجميع بلاد المسلمين. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد لما أغلق والخاتم لمن سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره وقدر العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا بسكرة الموت والنجاة من النار والعافية من الحساب. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Waalaikumsalam warahmatullahi